Rongkom Aji along karcho amei kepaman pon. Paipai achiklo niphai 10 arni Phuloni Harmon Club Phuloni Karbi Lammet Amei aro atum pen chepatirpi ponsi Tirikam Amei atum pen reception committee keseng pon. Volongkom Aji along karcho amei kepaman pon. Karbi Riso Nimso Rong Aje non kevangji 2024 sertalin katalon ponji along pachetongdunsi niphai 11 arni Volongkom Aji Sport Complex along karcho lapen kachikimo amei kepaman pon along Langpher ahavar meiphu Sar Kehai Timung, kongchunbang Sar Parmeswar Ingti atum pen japonsi mei along mesen pen chari pon. Aman kedo KAAC EM akehai Madhuram Lekthe, KGA ameiphu akehai Chandra Singh Kro, alohi sarpo EM akehai Surjo Rongphar, lapen social worker, lapen kedamtang 1985 pen non 2023 an keklem kedam atum an aphan karcho pon ajai mek mesen pensi pachun ponlo pusi birta nangpale. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro, News Desk Report, Pei News. Darsing aphi den Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society ahin pen kedeng pon kedamtang pharo 94 pen pharo 95 aningkan an, 1974 pen pharo 97 an Karbi Anglong atok ano alongsi halabangso ahut Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dam. Si Karbi Jutang Asong ahin pen chingvailo je aphrang keklem kedam kechepaduk tang atum kabor-i ajoine si Karbi Riso Nimso Rong Aje sertalin karcho katalon angdeng nangkiri. Si labangso sertalin karcho katalon pen pacherap ponsi Karbi Jutang Jubat Asong klem barim lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut keklem tang kachepaduk tang atum aphan karcho lapen kachikimo bangso asai angdeng nelitum deng ponlo. Si vangbom vangbom pen non an dak nelitum Langpher ahavar along nanglelo, dak Langpher along abangke pharo 95 aningkan 11 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje si dak karcho talon. Si dak pini nelitum sitame kadokave bang 90 abangphu bangphi aphan nelitum archo ponlonglo, lapen ke penang an aphan chikimo ponlonglo. Si non an nelitum bang 700 sose an kachikimo lapen archo ponlonglo. Pen non nelitum Longpi photo along karcho katalon ponlonglo. Karcho amei nelitum katalon. Si ladak lahenlo isi ning kangsam abangke klem barim atum nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen kachopha ateng along tin Tirikam Amei atum, Havar Amei atum kachepaduk ateng, labangso ajok pen halabangso klem barim atum nangchetongdun-et aphan si chetheklong. Chetheklong ning sampik anlo. Je nelitum la-an sose ephrang kevangji, laso keklem kedam along alanglitum ahi chumi nangpidunji pen nangpidun bom. Lapen kedamtang an along kan si nangtum tiripin pen labangso karcho lapen throksi lapen kevangji lang along. Non Longpi bela. Kedamtang bala no nelitum Hamren, Dongkamukam, pen Jengkha, pen Howraghat, pen Harsija Akram, lapen Loringthepi, Dillai, lapen dak pini nanglelo, lapen ako puthot non 19 arni abangke ha Chokihola dopo, 23 abangke Hanjanglangso along dopo, tarik 29 kalite tarik 9 abangke Diphu along dopo. Laso pen tangdetlo pulo tangte Karbi Anglong angtan a-Karbi atum along neli damji, komat mat ajok pen jadak jutang jubat rengbom ma, halabangso atum nelitum archo damji, lapen chikimo damji. Lahelo neli sang. Kevangji lang ingdeng 50 katalon ponji along kopine aron tang tiripin men kepathik pon do-iklo ma sir? Nelitum la non la go so la Golden Jubilee pulo sertalin karcho katalon ponji aphan ke lahelo. Isi abangke penang labangso karcho katalon ponji, sertalin karcho katalon abangke alohi sarpi ke Indian a President si hang ponji, Droupadi Murmu si hang ponji. Lapen nelitum batai isi Kaziranga along chetongdunsi chingki chedan nanglo. Laso pen aphi Assam a Chief Minister lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai alanglitum banghini chelang pen non an Rashtrapati Bhavan along alam te pale pen aphi kevangji aphan non an 80% abangke kechun ason abangke sikul pen kevang. Si non nelitum September chuklong angbong ansi CEM sahab pen nelitum chikilo. September chuklong angbong abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen PCS joint delegation damsi formal invitation damsi. Laso alam si nanglelo. Lasi jongsi amat dak atur pen nangchetongdunchit, jongsi vangchitlo pulote Karbi Anglong along abangke India President abang kevang chengpo. Nahok ta vang bikin lang kevang chengpo. Labang itum sertalin kacho talon kethenei isi asimsar jongsi nangmanpo. Lapen nelitum akemang ke lahenlo je, ilitum North East along kedo akhei barim atum aphan an laso ajutang nangchepaklangji aphan nelitum apni dihelang, Dimapur along MEZCC along chetongdam. Dak nelitum PCS a-team damsi dak chingki damlo, chethan damlo. Lasi haladak MEZCC hadak a-director atum nangpu nangteng abangke nangcherapdunvekpo. Si North East along kedo an akhei akhei atum aphan abangke alangtum aphan si kedam kedam lok song si nangrapdun pen nangtoipo. Lalu pulo tangte isi kita ya ason diji, jongsi Indian President vangchitlo pulo tangte, lake kethenei lo, lapen alutik kedamtang apot neli thanponlo, Kengnong abang kedamsi world record, laso kebi ponji aphan jisi ponlo, lapen ke Rong Aje, Rong Aje Sertalin pen pachetonponsi postal stamp, hala postal stamp, sorry, bini aphan la postal stamp tame, itum non design bini kori bomlo, klem bomlo, itum India na president lo, inaugurate pulo tangte, la stamp abang lake international lo. Lahai katu ko la choli. Lapen la ingdeng phongkep angdeng kopine keprekjek ason katalon ponji ma sir? Keprekjek abang lahenlo, penang abangke jo kai kai ason normal Karbi festival lo. Non abangke celebration ji mati. Celebration type si nangpo. Prang prang abangke chepate chepate doji seta la-an kali lo non abangke. Celebration si dopo. Asontin tame itum laso arlon kepi pon, kechepate pon. Non thai abang lo Karbi Anglong Autonomous Council. Paipai achiklo niphai 10 arni Phuloni Harmon Club Phuloni Karbi Lammet Amei aro atum pen chepatirpi ponsi Tirikam Amei atum pen reception committee keseng pon. Lasonsi bangso keseng pon along Nihang Longri Karbi Lammet Amei pen cheparai pon. Non kevangji niphai 3 Chiti achiklo hirbang hirjir kehir kachepate ajaimek deng ponji puta birta pangdak pon. Lapen bangso hirjir kehir kachepate ajaimek kebi pon nangkok athepi alam ke. Lapen bangso ajaimek adim kepathik pon lake Phuloni havar Loringthepi Borsing Ronghang Auditorium Hall along pusi pangdak pon. Lasi Nihang Longri Karbi khei lapen lammet kachinghon akorte ingjir do-an ta vangpet pen bangso ajaimek along nangchepatedunpo puta choningri pon. Lapen bangso ajaimek along alohi aman pen chopha pon Nihang Longri Karbi Lammet Amei chunbang Khorsing Ingti, Sanjay Killing, Social Worker, Transport and Development Board Chairman Sarsing Kathar, Monindro Bey, Social Worker, Noren Bey, Phuloni BJP Mandal President, Hoyasing Terang, Social Worker, lapen penang an kethe keding lapen mena lammet lamchong kachinghon atum chetongdun pen mei ingsamjin pen pachun pon. Phuloni pen Dhrubo Bey Chinthong, P News 24/7. Ilitum Karbi akhei sita khei kangthim lasi ilitum lammet lamchong la-an sose pachethangji aphansi non kethurmi a-ove kimi atum aphan sita ning kerung pon lapen la-an sose ili Karbi alammet lamchong pachethang lapen lammet kepavirvedetji aphansi ningkan isi hirbang amei kachepate ajaimek kebi ponji. Lapen bangso ajaimek along nong-e mate kehok alo lapen varsai mesen pulote tangka sita pipajir pon tahai puta Nihang Longri Karbi Lammet Amei chunbang Khorsing Ingti pen pherangke athengno nangpangdakdun. Lo Karbi lammet lamchong kepachan ponji aphan, labangso lammet lamchong along akesar atum pen chenglok ha kebi kethe atum aphan anta nelitum kepachihungji, lammet kabuchi ponji aphan kapachihung ponji lapen kepathek ponji, kepacharli ponji aphansi ahokpet ke kemanglo. Lasi nelitum akemang abangke la Nihang Longri Karbi Lammet Amei along ro 12 do. La ro 12 atum aphan chopha ponji kachepate aphan lapen anparta angtan aphan ta nelitum avarsai pi ponji. Ladak abangke arta kehot pu ave lapen nelitum la kachepate along kehai atum aphan Tirikam Amei atum pen chingvai ponsi nong-e kepajir ponji ta ninghang do. Ladak laso along anong-e angbong ke un pulo tangte tangka ta piponji lapen memento ta piponji lapen kehok alo mate certificate ta piponji. La kehai atum.